TSF rokni bwkhaktwi joto MDC kwplai wngnai rokno borok facilitation ni bagwi borok chwngno invitation rikha. Se invitation ni madhyome tini chwng oro phai sok phaikha. Tei chwngno borok borom rikha. Tei bwskangni salo dophani bagwi thangnai salogo jebabe samung tangwi phaikha, khorang bai chirikhogwi phaikha, sei rokom babeno jehetu tabuk chwng position o phaikha, sei samungno bukhuk bai simi samaya, sudu bukhuk bai simi sama bai simi wngya, abono kolom bai bo khlaina nangnai hinwi chwngno kaisa request rwkha. Kaje sei request rokno chwng accept khlainao, karon ang sak baithang ani sikla jibon, ang ani sikla jibono ang enjoy khlai manliya. Education, ani college life, ani student life ni simino ang politics bai engage mankha. Dophani bagwi belai kheno khorang ma tisaka. Kwbangma amchaini bororok sai mano je chini samung tangmani, tei samung tangmani tang bwtang rokno jotono sai mano, sei student life o tongphuru. Tophano TSF bai to ang kwrwngmani kwrwi kho. Phiya ba ani background, chhatro songthonni background, ATISA ni hoite ang chengkha, Youth IPFT ni hoite chengkha. Phiya ba tini ang a motharokno yakarwi Bubagrani thansao phaiwi tini ano lukurok hamjagwi MDC swnamkha, se MDC swnammani bisingtwi tini TSF bai bo chwng ma malaikha, malainani kaisa opportunity mankha. Jemon borok tini chwngno kok rwtwi ang borok thani ba lukuni thani obono kok rina muchungo, ang samung tangnai, 100% samung tangnai, bwkha khulugwino samung tangnai. Puilano chini kokrwma thumnai belai kheno hambai. Chwng tini joto luku bai chongjak chini kwtal MDC rok no lamsokmani tei borom rwmani panda chini TSF bai luajijak. Chwng tini oro joto je elected leader chini MDC rok phai manjak phaikha. Tei belai kheno hambai rwo chini TSF rokno. Amswk kha kaham bai lamsogwi chini chwngno teibo support ri tongmani bagwi. Kha khlai omo hai khlaino chwng teibo samung logi manwi chwng bwskango chini dophani bagwi samung khlainani chwng jora manani hinwi. 10 tarik jorao TSF bai je felicitation program khaijak kaisa, oro je sara Tripura ni je chini Tipra Mothani MDC rokno borok participate khaikha, tai je ex TSF member ni je MDC rok wngkha, borok joto borok welcome khai khum rwya. TSF ni President, General Secretary, former President, General Secretary, Organizing Committee, oro phai masa phai joto newly elected MDC, jotono ani khulum yapharo, khulumkha. TSF tini joto felicitation program ni bisingtwi lamsoknai borok rok ang belai belai hambai bario. TSF wngkha kaisa student organization, kwbangma organization tongo student organization, abo bisingo TSF ni contribution joto slai kwbang. Ang sak baithang TSF ni borok bai oro aswk tongo ani takhuk da Biswajit, da Sunil, borok baksa no ani area, ani constituency o thangnai lockdown ni period o borok bai ang contact khaino je borok chini borok no masa tongmani jora, crisis o tongmani jora o kwbangma borok no chwng manwi no chwng distribute khaikha. Abo kaisa share khainani nangmani joto bai tini. Suda abo simiya student organization ni bisingo TSF no kwbangma jora chini borok rok admission, school admission, college admission tong, eba college o kwbangma time rok admission simiya exam rok mariya tongmani jora rok bo school rogo exam rok mariya bai kheno chwng kwbangma social media ni bisingtwi nugo. Abono jagano TSF no chubai tongo, TSF rokni chwng last chini election campaign time rogo